Canal 90 FM. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro y joy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves dot com pa mas informacion y oferta di membresia. Breaking News Aruba, Nos a confirma e rumornan. Crown Pest Control a lansa oficialmente un ofensiva total. E guera contra pest a cuminsa. Fuentenan ta confirma cu e team di defensa di Crown Pest Control ta moviendo rapidamente, sigurando hogarnan y eliminando comehei, cacalaca, raton y hopi mas menasanan. Cu Crown Pest Control bo cas lo ta un no entry zone. Kico lo para di e situacion? Victoria total pa bo y bo famia. Aruba su defensa ta cuminsa awor cu Crown Pest Control. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Haiti mi Subway, all night and day. Haiti mi Subway, fresh every day. Haiti mi Subway, all night and day. Haiti mi Subway, mi Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, menta trempan, bin bek anochi pa dal un pizza promi mi bai dos cookie pa hiba. Awoki na Subway, fresh every day. Haiti mi Subway, mi Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia, bon bini na 90 Grado, bo kompas den notisia. Awe nos ta 28 di mei, awe nos ta un djaweps. Nos kier a comparti cu boso manera semper nos noticianan local, internacional, educativo y positivo. Y tambe nos lo tin un entrevista hunto cu nos awe den studio, hunto cu un dokter cu ta bay conta nos algo hopi interesante pa esnan cu ta hopi interesa den loke ta trata estetica. Asina mes. Pero laga nos cuminsa di biasen aki, ami ta Jenny Derks cu nos titularnan di awe. Prome Minister Mike Eman ta bisa ku Schiphol Group ainda tin e deseo di haña akshonnan di Triple A. I tambe tokante e desishon si Aruba por haña un pre-clearance Europeo ta un desishon polítiko. I. tambe den internashonal nos lo papia tokante Kòrsou ku ta preparando pa Mundial. I tambe Merka ta realisá atakenan nobo na Iran kontra sitio militar. Iran ta menasá reprasaya. I Bolivia den agitashon despues di simannan di protesta i tambe sinku habitante pèrdí mas ku un siman den kueba di Laos i nan a wòrdu hañá na bida. Tur esakinan i mas nos lo trese pa boso awe den nos notisia internashonal i den nos notisia edukativo. Awe nos ta bai papia di kon e selebro mester di momentonan trankil pa krea ideanan nobo, algu hopi básiko. Pero, importante pa nos kòrda riba dje. Laga nos kuminsá ku nos promé notisia di awe. Prome Minister Mike Eman ta na Hulanda i a reuni ku Royal Schiphol Group. Segun e mandatario, desde ku a drenta gobièrnu ta kontentu ku por a drecha e relashon ku Schiphol Group por keda na Aruba. Laga nos skucha. Hopi contento cu durante di entrada di nos den gobierno cu nos por a restablece e contactonan y garantisa e continuidad di e relacion entre aeropuerto di Aruba cu Schiphol. Manera bo sa tabatin un conflicto y nos a practicamente perde Schiphol ora cu nos a drenta gobierno y nos a papia. Kombersá, dialogá pa nos por a yega bèk na Schiphol keda Aruba i pa nos sa ke ta sumamente importante. Nos ta bezig ku un ekspanshon di kuatshen miyon dòler na aeropuerto. Hopi importante pa bo tin hopi konosementu lokal pero tambe internashonal pa e kaso kosnan kana bon den tur aspekto e kontribushon. E konosementu di Schiphol ariba e tereno di maneha aeropuerto ta sumamente importante i unda ku ta ta nesesario nos a kita opstakulonan i nos a habri e kaminda pa un bon dialogo i awe nos a kombersá ariba e tema di e EU pre-clearance. Schiphol ta partner di nos den yuda buska e posibilidat ei, un partner importante pasobra tin hopi porta pa bai habri na Hulanda i na Bruselas. I ta bon ku bo tin Schiphol i KLM tambe komo partner den esaki. No, tur tur kos ta bisa kombersashonnan ku nos tin ku hiba, pero mayoria kombersashonnan nos a hiba kaba. Un tema ku Schiphol ta trese pailanti kada bes i kada bes nan ta haña e mesun kontesta. Nan lo kier ta akshonista un dia di Aeropuerto di Aruba i kada bes mi ta bisa nan ku Aruba a eskohé pa nos keda shen por shento doño di locual nos ta yama strategic assets, nos aeropuerto, nos waf, nos companianan di utilidadnan, ta deseo di gobierno di Aruba, en todo caso di gobierno di nos signatura, pa Aruba keda cien por ciento doño di esey. Pero no ta kita cu cada bes den conversacion Schiphol ta bolbe trece padilanti, nan ta haya e mesun contesta, pero pesey di nan of nan ta bisa tambe cu den otro partinan di mundo Esaki lo ta funciona, ya lo keda na otro mandatarionan den futuro cu por tin otro pensamento riba esaki. En todo caso e mandatario aki ta pensa cu nos no mester pasa accionnan di nos aeropuerto pa ningun otro instancia cu ta pais Aruba. Esey ta locual nos a habri awe tambe atrobe ainda cu nos a pone padilanti cu nos ta bay organisa awo cu nos tin e MOU. Ku nos a bai organisá un stuurgroep den kual Schiphol lo delegá un persona, KLM lo delegá un persona, aeropuerto di Aruba, pero tambe imigrashon di Aruba, duana probablemente, pero mañan mi tin reunion ku e minister di imigrashon ku pa nos ta un minister hopi importante pasobra for di e ministerio ei mester sali e boluntat real pa hasi esaki posibel. Ke mene MOU ta un kos, realis'é ta otro kos, pero. Nos ta encaminando e caminda y mi ta spera cu esaki por ta un logro importante mas pa aeropuerto di Aruba y pa pais Aruba. E intencionnan pa bin cu un posibel pre-clearance Europeo na Aruba, segun Peter van Oort, CEO Schiphol Group, ta indiká ku e ta un desishon polítiko na Hulanda. Laga nos skucha kon e ta elaborá riba e tema aki. Goede relatie. Onze. huidige relatie is dat we een managementcontract hebben met de luchthaven. We leveren dus de CEO. Wij kijken nu naar verdere samenwerking met Aruba. We hebben net een memorandum of understanding getekend over zogenaamde pre-clearance naar Nederland. En wij hopen dat de Nederlandse overheid daar zich ook positief over uitlaat, zodat we dat verder kunnen onderzoeken. Schiphol, het is een politiek besluit. Hè? Dus het is niet aan ons om daar een beslissing over te nemen. Maar wij steunen het wel. Het zou bij ons op Schiphol ruimte creëren, zodat wij zijn een capacity constrained airport. Het zou ruimte creëren, wat van de clearance zou dus van Schiphol naar Aruba gaan. En dat zou weer in het voordeel van Schiphol zijn. Ik heb begrepen van prime minister Emans dat het met de Amerikanen ooit geregeld is in een jaar. Dus dat lijkt me een hele mooie ambitie om, als het eenmaal komt tot een politiek besluit, om dat jaar als een soort target te houden. De relatie tussen Schiphol en Aruba en de luchthaven is uitstekend. En dit is mijn tweede bezoek dat meneer Emans op bezoek komt bij ons, prime minister. En we hebben echt een uitstekende relatie. En wij zouden willen dat de relatie zelfs in de toekomst nog hechter wordt. Ja, dus we onderzoeken samenwerkingsvormen zodat het nog hechter wordt. Ik denk dat we meer zouden kunnen doen. Een van de dingen die we zouden kunnen onderzoeken is of Schiphol bijvoorbeeld een minderheidsaandeelhouder zou kunnen worden in de luchthaven. Dat is een van de dingen waar we zeker enthousiast naar zouden willen kijken. Maar dat is een politiek besluit. Di otro tema, lider di fraccion di MEP, Evelyn Wever-Croes, a confirma durante conferencia di prensa cu algun cambio chikito den ley di HOFA, sin cu e texto adapta a pasa den parlamento. E ta splica. A cuminsa duna un update riba e tema di ley di Reino di HOFA. Asina cu na dia 6 di maart, Conseho di Minister di Reino a aproba un texto nobo di HOFA. Despues a manda esaki pa Raad van State y Raad van Advies, cu ta conseho consultativo pa duna conseho riba ley, pero tur esaki sin informa parlamento. Dia 4 di april, nos a reclama cu e gobierno hulandes, cu nos gobierno no ta duna nos ningun documento, nos no conoce kico cambionan ta. Anto, asina, dia 20 di april, gobierno a duna nos e textonan cu a wordo manda. Bo por mira cu tin dos cambio minimo cu a tuma luga. Uno, ta den loke nos ta yama memorie van toelichting. E nota cu ta splica, cu ta duna mas splicacion riba cada ley, y cu na articulo 38, nan a bin cu cambio pa limita e articulo 38. Anto, mi ta papia mas di dje. Tambe e di dos cambio, un cambio minimo cu tin di haber cu begrotingskamer. Begrotingskamer ta e organo cu ta tuma over di CAFT despues cu CAFT stop existi. Y cu nan a reparti e trabou di begrotingskamer entre Raad van Advies y Algemene Rekenkamer di Aruba. Pero si bo wak bon tur critica cu tin den comunidad, nada a wordo teni cuenta cu ne. E dos cambio minimonan aki so, nan a tene cuenta cu ne. Tin criticanan di gremionan, hopi bon funda, criticanan cu a bin dilanti den internet consultatie, tin criticanan preocupacion di mas di 10 mil firmantenan, expertonan huridico cu a duna nan opinion, parlamento, ningun hende, critica di ningun hende a wordo teni cuenta cu ne. Awor, kico a cambia desde e texto y e prome aprobacion na augustus 2025 pa awo? Esey ta e update cu mi ta duna awe, riba cuater punto. Uno, e suma di interes, cu nos ta spaar si nos bay den e ley. Dos, ta, si e ley di HOFA ta wordo trata den parlamento, si of no. Y tres, un conseho di Raad van Advies cu nos a haya dia 24 di april, hopi negativo, riba ley di Reino HOFA. Y un conseho adicional di professor Elzinga, cu nos di fraccion di MEP a pidi y cu nos a haya siman pasa djabièrnè. E prome ta cuanto interes nos ta spaar. Por fin, Minister Geoffrey Wever a bin parlamento pa bin splica nos cuanto interes nos ta bay spaar si nos drenta e ley di Reino HOFA. El a bisa cu pa aña e debe di COVID ta bay nifica cu nos ta spaar 8 miyon florin pa 17 aña cu falta pa paga. 8 miyon florin. Riba e debenan bieu cu por refinancia basa riba loke nos a negocia cu Hulanda. Si esey bay door, anto nos por spaar 21 miyon florin pa ongeveer 11 aña. Ke men ocho miyon florin pa debe di Covid, 21, 21 miyon florin pa e debenan bieu, e mega debe ku Mike Eman a okashoná promé ku pandemia. Anto talves den futuro tin chèns pa presta na interes mas abou na di amesei leen faciliteit, pero no tin nada sigur riba esei. Ke men esaki ta loke nos ta papiando di dje, ocho miyon pa djeshete aña i bintiun miyon pa djesun aña. No treshen miyon manera a bisa, seishen miyon, ochoshen miyon manera Minister Gerlin Croes a bisa publiká último. No. Ocho miyon nos ta papiando di dje. Parlamentario Dangui Oduber ta elabora mas riba loke e raport di Raad van Advies a sali ku ta kritiko riba lei Rijkswet Hoffa. E parlamentario Dangui Oduber ta elabora mas di loke e raport di Raad van Advies a sali y ta critico riba e ley Rijkswet Hoffa. Si bo, si nos por duna un samenvatting di e advies di Raad van Advies, nan ta bisa ku e Rijkswet Hoffa ta limitá e outoridat di Parlamento komo tambe e outoridat di gobièrnu. Lógikamente ta limitá outoridat di Parlamento pasobra Parlamento ta buitenspel. Parlamento no ta vota riba e Rijkswet Hoffa. Parlamento no por hasi ningun kambio n'e Rijkswet Hoffa. Mas tristu ta ku ta awo Parlamento a haya konsepto i awe òf siman pasá nos a haya e kalkulashonnan. Ke men ta obvio ku Raad van Advies ta bai lo tabata bai ta krítiko riba e konseho aki pasobra e ta mina bo outonomia, e ta kita bo outonomia, e ta kita bo libertat i e ta kita derecho di Parlamento pa hasi su trabou manera ku nos a bin ta hasiendo diferente parlamentonan desde aña 86. Kiko Raad van Advies ta bisa tambe? E Rijkswet Hoffa tin un democratisch tekort. Ta lesa tekstualmente loke ta bisa, Beslissingen kunnen buiten de Staten om gebeuren. Nationale wetgeving kan beïnvloed worden zonder volledige lokale controle. Ke men por instrumentonan lokal komo parlamento pa kontrola gobièrnu ta wòrdu kitá for di nos i e ta wòrdu poní den man di Rijksministerraad. Ku Rijksministerraad tin e último palabra, nan ta disidí si ta aprobá òf desaprobá un presupuesto, nan lo disidí riba kambio di presupuestonan i ta p'esei nos a bin ta bisando ful e aña aki a pasa ku bou ningun sirkunstansia pais Aruba por bai di akuerdo ku un Rijkswet ku ta kita bo libertat, kita bo outonomia finansiero. Mientras Kòrsou, pais Kòrsou i tambe Sint Maarten kier sali for di nan Rijkswet Financieel Toezicht, aki Minister Geoffrey Wever ke forsa Aruba bai di akuerdo ku un Rijkswet Financieel Toezicht. I nos ta nos ta lamentá henter e situashon pasobra gobièrnu no tabata transparente, gobièrnu no tabatin rèspèt pa parlamento, nan no kier a kompartí informashon, mas bien nan a skonde informashon pa pueblo pasobra awor ta despues di un aña di tempu finalmente parlamento ta haya informashon riba realmente kiko lo ta e benefisio finansiero ku tanto gobièrnu a papia di dje. Imagina bo ku Gerlin Cruz, Minister Gerlin Cruz pa un aña largu el a pone riba social media, el a bis'é den parlamento, el a bis'é durante entrevistanan, pa un aña largu e tabata mal informá pueblo ku Aruba mester aseptá e Rijkswet Hoffa pasobra esaki ta bai duna Aruba 800 miyon florin na besparing ku por wòrdu invertí den diferente sektor. Anto pa awe, propio Minister Geoffrey Wever bin konfirmá i atmití na Parlamento ku e kalkulashon a tuma su tempu, pero ta solamente 7.5 miyon florin di besparing tin. Ke men nos a bisa semper, libertat di un pais no tin preis, e pais aki no ta na benta i awe, E konseho di Raad van Advies ku no lógikamente nos ta bai konfirmá, kompartí ku bosonan, e konseho ta konfirmá loke nos a bin ta bisando, ku e Rijkswet aki, artíkulo 38, ta kontra konstitushon. Sekretario di Estado pa Relashonnan den Reino Eric van der Burg a duna klaridat riba e proseso tras di e lei di Hoffa. Kontrario na e persepshon ku no tin unanimidat, Van der Burg a konfirmá ku den e órgano máksimo di Reino, e ministernan plenipotensiario a hunga un papel determinante pa e lei por a sigui su kurso. Als het gaat om de HOFA, dan moet daar overeenstemming over zijn in de Rijksministerraad. En de Rijksministerraad bestaat uit de ministers van Nederland en de ministers, de gevolmachtigde ministers van Aruba, Curaçao en Sint Maarten. En in die vergadering was er consensus. Dat betekent dat zowel de Nederlandse ministers als de minister van Aruba, de minister van Sint Maarten en de minister van Curaçao hebben allemaal voor dat voorstel gestemd. Dat is wat bedoeld wordt. Ja, ik was erbij bij die vergadering. Want ik ben bij alle vergaderingen van de Rijksministerraad, omdat ik verantwoordelijk ben voor koninkrijksrelaties. Allemaal hebben ze daarvoor gestemd. Dus er was consensus in de Rijksministerraad. Alle drie de ministers van de gevolmachtigde ministers van Aruba, Curaçao, Sint Maarten en de ministers van Nederland hebben er allemaal voor gestemd. Dan is er op de Rijkswet consensus. Ook de regering van Aruba heeft gezegd wij zijn voor deze wet. Dat is niet hetzelfde als dat er in het parlement eh, eenheid moet zijn. Eh, ook een Nederlandse wet kan aangenomen worden met 76 tegen 74 of met 100 tegen 50. Je hoeft geen eenheid in het parlement te hebben. Je moet eenheid hebben tussen de verschillende regeringen. En als het gaat om de HOVA, dan was er eenheid tussen de vier regeringen van Aruba, Curaçao, Sint Maarten en Nederland. En in de stemming was het unaniem. Alleen, de Rijkswet gaat pas gelden als er ook een landbesluit wordt genomen. Een landsverordening noemen we dat. En daarvoor moet er een meerderheid zijn in het Arubaanse parlement. En het is aan de regering van Aruba om die landsverordening voor te stellen aan het parlement. Nou, wij zien nu dat de regering van Aruba voor is, maar we zien dat de oppositie van Aruba tegen is. En we gaan nu zien wie de meerderheid krijgt in het parlement. Als de landsverordening niet doorgaat, dan gaat ook de Rijkswet niet eh, door. Want die twee zijn aan elkaar gekoppeld. Ja. Dus zonder landsverordening ook geen Rijkswet. Ik ben een groot voorstander van die Rijkswet. Ja. Omdat die, en toevallig is daar gisteren ook een, eh, een, een eh, artikel over verschenen eh, in, in de media. Omdat het heel veel financiële voordelen voor Aruba oplevert. Want Aruba leent nu op de internationale markt tegen bijna 7% rente, 6,9. Terwijl als ze bij Nederland kunnen lenen, wat kan als die Rijkswet is ingevoerd, dan kunnen ze tegen de helft lenen. En dat bespaart tientallen miljoenen euro's, sorry, guldens, eh, bespaart dat, eh florien moet ik zeggen, bespaart dat op het moment dat Aruba die wet aanneemt. Maar het is aan Aruba om de landsverordening eh, aan te nemen. Het is aan het Nederlands parlement om nu met de Rijkswet aan de gang te gaan. James Finies di Bonaire Human Rights Organization a deklará ku Bonaire te ainda ta enfrentá e konsekuensianan di kambionan introdusí despues di dies dies dies. Segun Finies, leinan i reglamentonan na Bonaire ta wòrdu adaptá regularmente, pero gobièrnu i siudadanonan di Bonaire no tin sufisiente partisipashon ni influensia den e desishonnan ku ta wòrdu tumá pa nan propio isla. El a deskribí e situashon komo uno frustrante. Ik heb geen mening over welke regering er zit in Aruba. Of het de partij van premier uh, Eman is of de partij van voormalig premier Kroes. Ik zit daar neutraal in. dat is echt aan de kiezer van Aruba. Daar heb ik het dus niet over. Ik onderhandel met een regering. Mm. En men staat niet met de rug tegen de muur. Men kan ja zeggen, men kan nee zeggen. Waarom wij dit doen, is Aruba heeft nu andere regels dan Curaçao en Sint Maarten. En hoe komt dat? Aruba kent natuurlijk, en dat vieren we ook dit jaar en herdenken we ook dit jaar, al 40 jaar een soort van status aparte. Letterlijk. In het verleden noemden we het status aparte. Inmiddels noemen we dat anders. Maar hè, Aruba... Dat heeft Aruba status aparte Ja. nu. Ja, nee, maar nu is het een land. Het heeft nu geen status aparte meer. Het is nu gewoon een land. Dat is nog verder gaand dan status aparte. Eh, eh, alleen, doordat Aruba voor 10-10-10 een status aparte had... eh, en in 10-10-10 een land werd, maar Curaçao en Aruba, dat, Curaçao en Sint Maarten, dat voor het eerst werden, hebben we toen in 10-10-10 dat geregeld voor Curaçao en Sint Maarten, maar niet voor Aruba. En feitelijk regelen we met deze HOVA, die onderhandeld is vanuit Aruba door de gevolmachtigde minister die er nu zit, zij was verantwoordelijk voor die onderhandelingen, trekken we Aruba gelijk aan Curaçao en eh, Sint Maarten. Waarom? Nou, omdat wij vier landen, omdat wij vier landen op een gelijke manier in het koninkrijk zitten. Aruba, Curaçao en Sint Maarten zijn voor ons, Nederland, gelijk alle eh, drie zusters in het koninkrijk. Esey tabata secretario di Estado pa Relacionnan den Reino, Eric van der Burg. Recordando bo cu CMB diasabra awo tin su branch habri. A manera semper nos sa cu CMB ariba un bes pa luna riba un diasabra e ta habri un branch. Si mi no ta ekiboká pa djasabra awo e Noord Branch di CMB lo ta habrí un bes mas pa asina brinda bo tur e servisionan ku CMB ta duna na su klientenan. I tambe New Ende Assurance ku diferente seguronan pa bo i bo famia, sea ta pa bo outo, pa bo kompania. Bo por hasi tambe e kambio pa loke ta trata e kambio pa, sí, korekto, Noord Branch ta habrí djasabra awo pa loke ta CMB. I si bo ke hasi bo kambio di outo seguro di outo di un seguro pa New India, kòrda ku nan ta honra bo porsentahe. Cuts and Curve ta habrí for di sinku di mainta te ku dies or di anochi i Setar, kòrda ku bo ta keda perkurá den komunikashon ku nan ora bo tin e app di Setar i Setar Pay dot away pa asina bo keda en konekshon. Optica Moderna tambe ku nan servisio Vap Vap. Si bo bril no ta sirbi mesun bon mas, bo por pasa serka nan, nan ta hasi bo sita i bo afsprak hopi lihé pa asina bo kontrolá bo bista i nan mes ta prepará bo bril i bo lensnan aki nan nan mes na Aruba, nan mes ta fabriká e lensnan. Oyentenan laga nos kontinuá ku nos entrevista di dia awe. Manera nos a menshoná awe den studio nos tin un dòkter. I like it. I like it ora nos tin un dokter. Nos tin Dr. Cleo Edwards hunto ku nos. I Cleo ta bai konta nos un tiki mas ki tipo di dokter e ta, ken e ta, kiko tur um, ta su eksperiencianan. I mi kier pa boso pone hopi atenshon ariba e entrevista aki, pasobra tin hopi temanan interesante ku mi mes a keda boka habrí ora mi a tende kiko tur Dòkter Edwards por hasi. Feliz merdia, Cleo. Danki pa ta ku nos. Hallo. Cleo, konta nos primeramente ken ta Dòkter Cleo Edwards i kiko ta um, e servisionan ku bo ta duna. Dus, ami ta Dòkter Cleo Edwards, mi ta un Cosmetisch Arts KNMG. Anto mi ta hasiendo e trabou aki mas ku mas ku un dekada kaba. Anto mi a kuminsá na 2013. Ku un amiga di mi a bisa dikon bo no ta bai hasi algu di botox fillers. Anto mi di ha? Kon asina? Despues mi a bai mi a hasi mi basis cursus. Anto despues sigui pa un advanced cursus. Pero 2015 tabata ègt ora mi a kuminsá traha full time komo cosmetisch arts. Esei ke men ku mi no tabata hasi nada mas na banda. Dus mas ku djesun aña awoki na, dus eigenlijk djesun aña mi ta hasiendo esaki komo ya my bread and butter, this is the only thing that I do. And starting off bo no ta kuminsá pensando oh mi ta bai bira cosmetisch arts. Mi a kuminsá eigenlijk mi journey in birando un dòkter. Tabata ora mi tabatin sinku aña. Wow! Di sinku aña kaba mi tabata sa ku Born for this. mi kier a bira un dòkter. Anto esei ta pasobra mi tabata na mi man mi tabatin un ganglion. Esei tabata manera un bult na mi man i te dia awe mi tin un sikatris. Anto ora nan a yuda mi, ora nos a kaba, mi a puntra mi mayornan ta Kiko e persona ki ta hasi? Nan a bisa ta un un kinderarts, pero ta un cirujano ta ta. Anto mi a bisa, awel, e ora ei ami tambe ke hasi esaki, pasobra mi kier pa mi kier laga otro hende, otro mucha, mi a bisa e momento ei ku ora mi tabatin sinku, sinti e mesun gevoel ku mi tin awokinanan, e gevoel di happiness, ku mi a wòrdu yuda, anto esei ta lokual mi ke kompartí ku otro hende. Anto esei ta eigentlik e kern ku semper a sigui den mi bida. Bunito. I like it, I like it. Awo, Dòkter Cleo, konta nos komo dòkter den e área aki di estetika, kiko tur bo ta hasi? Ja, dus un allround cosmetisch arts, ami ta wak esei komo un dòkter ku ta inyekta bon, dus bon téknika, bon produkto. Bo tin un aesthetic eye, as I call it as well, si bo ke hasi e trabou na drechi. Pasobra esei ta e parti arte ku bo ta hasi den e trabou aki. Dus e ta kombiná arte ku medisina. Science, en ora tur e tresnan ei bin huntu, esei ta eigenlijk e vak di cosmetisch arts. Ku tin bia nos ta gewoon pensa, ah, un botox lihe lihe. E ta eigenlijk, ami ta haña un kos hopi mas leu. I e influensia ku bo por hasi pa e hendenan den nan bida ta algo hopi bunita, ku ta bai bek na lokual mi a kaba di splika. Dus you help people feel better about themselves, maintain themselves, give them their power back. That's really what it's about. In contrast ku lokual hende ta pensa ku ta manera ah bo ta ontevreden òf bo no ta bo dus bo ta insegur anto pasei bo ke kambia bo mes. Dat is volgens mij de verkeerde route. Wat eigenlijk botox en fillers niet is. Pero pa bai bek na bo pregunta, besides injections, mi tambe ta duna training na otro dokter, ma si sei di dos mil, di 2018, 2019 kaba, ku mi ta duna otro dokter training over di het vak zelf, dus mi a echt krese den esei. Ku mi ta un KOL pa Mertz Aesthetics, ku nan tabata puntra ami e ora pa bai klinika di otro hende, teach them how to work with their products. Pero tambe mi ta un faculty member vanaf 2021 ku Uma Academy na Amsterdam. Anto pa un ehèmpel, aña pasá nos tabatin mas ku sinku sinku shen dòkter di henter mundo, dus asta di Argentina, Canada, US, otro banda di mundo, Australia, APAC, Middle East, tur ta bin Amsterdam pa train riba e advanced levels nan ku nos ta duna. Anto ami ta un di e faculty members nan di esei. Einan tambe por ta krese masha hopi mes. Plus mi ta bo tin bo kongresnan tambe internashonal na Monaco, anto na Paris bijvoorbeeld tur aña. Those are the very very big conferences in in the world of aesthetic medicine. We have IMCAS and AMWC. Anto einanan tambe mi ta duna presentations or I attend and for AMWC bijvoorbeeld mi ta un di e huradonan di e award show ku AMWC tin. Mi a hasi esei pa ultimo tres añanan kaba. Ok, tremendo. Anto last but not least, pasobra no ta sufisiente, mi tambe ta un published author in scientific papers. Ku mi a hasi research huntu ku mi koleganan na UK, un par di nan ta di UK, België, nos ta full un team, i Hulanda, ku nos a hasi research riba lip i fillers. Anto e tabata mas un proof of concept, ta kiko ta pasa en bèrdat. Ku e kurpa, ku e lipnan ora nos ta inyekta ku un sierto teknik very superficial and what happens? Anto esei ta un papel ku a wòrdu publiká en verder ben ik awokinan nog steeds bezig. Mi ta bezig ku un otro research tambe, tambe over di lipnan. Kiko ta pasa ku e lipnan ku ta overdone? Ku ta manera e duck lipnan, e lipnan ku ta dren. Promé bo ta wak e lipnan, despues bo ta wak e persona. Mega grandinan. Aha. Nos no ta stand behind that. Anto kiko ta pasa ku e kurpa ora bo ta wak bijvoorbeeld ku ultrasound, kiko ta pasa ora nos ta kit'é, anto kiko ta pasa ora nos ta pone un e filler ku un téknika korekto. So pa I I truly believe ku tur e karanan ku bo ta wak ku ta overdone ku bo ta manera unda aba bai of ki bo a hasi esei no ta e trabou esei simplemente ta un mal trabou dus hendenan ku semper ta bisa oh I always see it when it's done when people hasi fillers ku botox I always see it no. You always see bad work. Ja, ja. So, a mi ta haña hopi importante pa e verschil ei ta wòrdu trahá, ku ora nos ta papia over di e tópiko aki tambe in de toekomst ku nos ta bai hasi, ku ta duidelijk over di kiko nos ta papia. Awor Cleo, un pregunta. Nos ta papia hopi di e, ja, di bo background, nos por haña sa pa nos por pone nos konfiansa riba bo. Pero e tema aki hopi biaha ta hala atenshon di hende muher. Pero dikon e lo ta importante tambe pa hala atencion di e ser masculino? Wel, si bo tin un clinica cu ta run bon, e ta un verdeling di sesenta por ciento muher, cuarenta por ciento homber. Imagina bo, casi mitad. Dus, it's not as you might think. Bera, wel, a por ta ami no sa, di bera mi no sa. Ami nunca, so, mi no sa tende mucho. No, mi tampoco. Mi no sa scucha mucho, por ehempel, cu hende homber ta menciona, pero. Yes. Abo como dokter sa, bo clientenan, ok. And I love the difference between men and women. Okay. Pasobra bo tin bo sexual dimorphism. Kiko esei ta? Esei ta ku um, kon e proporcion, e proportionsnan di un, un cara femenino ta vergeleken met een masculine face, they're completely different. I cannot inject a man the same way I inject a woman, cause you'll make him look feminine. And omgekeerd, pa duna bo un ehempel chikito asina, si nos ta wak un cachete, un cachete di un muher ta ongeveer the width of her nose, of the distance between her eyes, is the width of the chin. A masculine chin ta the width of his mouth, straight down. Dus si bo ta bai djis yena un chin di un muher en het wordt met de proportions van. Mucho grandi. Bo ta mustra, bo ta pone e muher mustra mas masculino. Ya, ya. And you do not want that. No. Por ta, bo tin bo. Ya. Tin Por sigui papia over esaki, pero Tin diferente gustonan tambe. Pero esei importante nos ta laga pa otro bia. Ya, sigur ku si. Dive even deeper into Ta bai that. tin diferente temanan pa e oyentenan. Ta bai tin diferente temanan ku nos ta bai toka ku Clio. Nos ta bai tin diferente entrevistanan ku Nele pa toka kada un di e temanan aki pasobra ta un trabou hopi elaborá. Tin hopi kosnan ku ora ku Clio mes ta papiando ku mi, mi keda impreshoná kiko tur botox ta, fillersnan ta. Nan no ta solamente pa bunitesa, tin tambe pa asta salud. Ya, medical reasons like migraine, hopi hende no sa ku e ta den e protocol di e huisartsnan tin un parti ku ta botox, pero Ya, hopi hende no sa ku por yuda, anto e no ta un ku agracadabra ku nos ta bin yega, it is in de NHG standaard, ku esei ta e protokolnan di e huisartsnan ku e ta para e denan. Tambe sweating. Sodamento. Sodamento, exactly. Van de oksels. De handen, de voeten, hasta bo hairline, kora carnaval. Aha, korekto, bon punto. So, bo mesa nos tin hopi fanátiko di carnaval, dus si bo problema ta sodamento, manera ku dòkter mes menshoná, sea ta ne kokodèk, ne pianan, ne mannan, ne frenta, tin solushon p'e. Ja, i teeth grinding, esei tambe ta algo ku hopi hende ta sufri di dje. Nan tin bitjes nan nan ta pone den nan boka, e ta kibra. Dat is eigenlijk iets ku hopi biaha nan ta bai dentista p'e, pero tòg nos. Ja, nan ta sufri ku esei, no? Ta como bisa teeth grinding na papiamento? Mane morde mordemento riba djente mi ta pensa? Si, Tanden knarsen na Hulandes. Aha. Ja, si. Si, tin biaha hopi biaha mi sa mira esaki den hendenan ku ta bisa anochi, ora nan dromi. Exacto. Nan ta grind riba nan djentenan. Exactly, exactly. Anto ku botox den e spier ku bo ta usa pa kou, e ta baha. E ta baha. I tin hende ta hasta haña dolor di kabes di e koi. Claro. En dat gaat dan ook weg. Wow. Ke men diferente motibonan, sea estetiko of sea mediko di salud, ku tin de ber ku loke ta trata botox en fillers. No ta solamente pa hende muhe ku kisas kier un lep un tiki mas yen, pero e tin hopi mas kos di dje. I p'esei mes Dòkter Clio lo ta kombersando ku nos tur e dianan aki tokante tur e temanan aki, punto pa punto, pa asina nos por informá boso komo un sekshon edukativo tambe pa boso. I mas ku klaro boso por subi riba Instagram, riba Aimee Clinic Aruba, Pa asina boso mira mas informacion y di experticio cu Dòkter Cleo Edwards tin. Cleo, hopi danki pa tabata cu nos awe. Nos ta bay tin bo mas biaha. Looking forward pa tur informacionnan cu nos ta bay tin. Pa mi ta ta mas cu un placer pa por tin bo awe. Thank you for having me. Thank you. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Haiti pizza way, all night and day. Haiti pizza way, fresh every day. Haiti pizza way, all night and day. Haiti pizza way, pizza way. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, menta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, prome mi bai dos cookie pa hiba. Awoki na Subway, fresh every day. Haiti pizza way, pizza way. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted Fresco fresco einan mes pa bo kopi kofi mas fresco na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista merece e miho vision. Bishita Optica Moderna Aruba y combina estilo y precision. Sea bo ta buscando e ultimo coleccion di marca pa un look moderno of lens di alto calidad pa bo bida activo, nan t'ei pa bo. For di examen di bista completo te nos seleccion increibel di bril di solo y contact lens, nan ekipo di experto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Optica Moderna awe mes, convinientemente situa den curason di playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Pa esun ku ta buska e mihó den botox i fillers, Amei Clinic Aruba. Kinan, siensia i arte ta uni. Nos no ta djis apliká un tratamentu, nos ta skucha, eduká i krea un plan personal pa resultado natural. Ku Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, ku mas di un dékada di eksperensia internashonal, Na servicio di bo confiansa. Bishita nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo consulta awe mes. Amei Clinic, aumenta bo beyesa, mantene bo autenticidad. Oye, nos e back. Ora exacto Jesus ora y 45 y comenzando con noticia di hopi cerca di cas den nos sección internacional Kòrsou ta prepara pa mundial. E agencia renombra di noticia, The Associated Press, a saca un relato tocante nos isla bisiña, hermana, Corsou, ta preparando pa nan participacion den e Copa Mundial y cu por cierto ta un evento historico. Ban scuch'el. Pa Kòrsou, ta na mundial ta nifiká algu hopi grandi, pasobra nos ta haña e chèns pa mustra mundu i ku un pais asina chikitu tambe por tin logronan asina grandi. I think we are really proud people. I think every country has talent, but I think for such a small island to have achieved this, it shows that we are really good in doing sports. But we haven't always harvested that in our system. So with this identifier, we hope that everybody sees the qualities we have and that we are an island to be reckoned with, I hope. Siempre yo vi los otros países jugar el mundial. Yo era fanático de, de, Brasil, pero ahora soy fanático de mi, de mi mismo país. Es una sensación increíble. Y en conexion cu noticianan di pa prepara pa mundial tin algo cu mi kier a corda bosonan Ku e siman aki, òf ya e último dos dianan aki, djawe te ku djabierna bo tin ainda pa kumpra bo tapaderanan, pa bo tin bo tapaderanan di e Michelob Ultra pasobra bo por partisipá pa e kampaña pa bo por gana dos, dos, skucha bon, dos ticket pa bo bai wak Kopa Mundial na Texas, Merka. VIP, estilo VIP ku Michelob Ultra. Asina mes. I komo ta hasi esaki? Ku ora bo ta kumpra bo six pack di Michelob Ultra, ku e tapaderanan bo ta bai pidi bo karchi pa bo bo scratch riba dje, sea na kualkier supermerkado òf na Aruba Trading Company. Anto einan bo ta sigui instrukshonnan. Bo lo haña un QR code pa bo scan. Bo ta sigui instrukshonnan, asina outomátikamente bo nòmber lo bai den tómbola. Ku ora bo mester tin 21 aña bai ariba. Pero mi ta bisa bo, bo tin ku probechá di e kampaña aki, bo tin te ku djabièrna, djabièrna e anochi, e ganadornan òf e ganador lo ser anunsiá. Dus kore kumpra bo six pack di Michelob Ultra ku ta un serbes, anto bo ta warda e seis tapaderanan pa asina bo por mira Kopa Mundial den estilo VIP, un regalo kompletamente pagá. Laga nos sigui ku mas notisia. Merka ta realisando atakenan nobo na Iran kontra sitio militar. Iran ta menasá represaya. Forsanan merikano a kondusí atakenan nobo riba un sitio militar na Iran ayera, interseptando i tirando múltiple drone iraní. Ofisialnan a sita e menasanan pa forsanan merikano i navegashon komersial den Estrecho di Hormuz. Segun informe, Iran despues a dirigí riba un base aéreo merikano. Apesar ku sekretario di Estado Marco Rubio ta reklamá algun progreso pa un akuerdo, e nashonnan te ainda ta keda leu for di otro riba enrikesimentu di uranio i outoridat di e estrecho. Mientrastanto, Banko Sentral Europeo ta atvertí ku e konflikto aki lo por kousa un derote finansiero mundial. Iran's Revolutionary Guard said on Thursday that it targeted a U.S. airbase. That was after the U.S. military shot down four Iranian attack drones and struck a ground control station in Bandar Abbas that was preparing to launch a fifth, according to a U.S. official. The U.S. official, who requested anonymity to speak candidly, told Reuters the move was purely defensive and intended to maintain the ceasefire. Previous to this, an Iranian news agency citing a military source reported that Iran fired towards a U.S. oil tanker attempting to transit the strait, forcing it to turn back. Also on Thursday, Kuwait, which hosts a large U.S. base, said it was responding to missile and drone attacks, though it did not mention where the attacks were coming from. The strikes came just hours after President Donald Trump dismissed an Iranian state TV report of a draft agreement to restore commercial shipping through the strait within a month. with Iran and Oman jointly managing it. Nobody's going to control it. It's international waters, and uh, Oman will behave just like everybody else, so we'll have to blow them up. They understand that. They'll be fine. The report also said the draft deal would have the U.S. withdraw military forces from the immediate vicinity, though the broader issue of American forces in the region would need further discussion. The White House called that report a complete fabrication, while Tehran did not comment. The three month old war has killed thousands and sent global energy prices sharply higher since it began in late February. Oil prices having fallen 5% on Wednesday, rebounded after reports of the escalation in hostilities. Den otro noticia, nuebe palestino a muri den atakenan di Israel na Gaza na víspera di e Eid al-Adha. Nuebe palestino a muri y otronan a keda herida pa dos atake israelí riba un vehículo y un reunion di civilnan den sur y centro di e Franja di Gaza na víspera di Eid al-Adha. Ban scucha mas. To Gaza now, where Eid celebrations have been overshadowed by Israeli attacks. At least 10 Palestinians were killed in strikes on a residential building west of Gaza City on Wednesday. More than 20 others have been injured, including several children, according to medical teams. Gaza's health ministry says more than 900 Palestinians have been killed in Israeli attacks since the ceasefire came into effect in October. Hind Al Khoudary joins us live from Gaza City. So, what is the mood like there on the second day of Eid after the Israeli strikes? Where there's definitely a state of frustration and fear among Palestinians here in Gaza because they are fearing that in any second there's going to be another attack in any uh, place across the strip. On, on the Eid's Eve, uh, that night, uh, there was an attack that killed at least five Palestinians. Yesterday night, there was also another attack that killed 10 Palestinians, including children, and there are at least 20 others that have been injured. And let me tell you where uh, this attack was. It's in the Gaza City. It's very close to one of the only parks left in the Gaza Strip, and a lot of children were playing in that playground despite the fact that it was late at night. But it's Eid. Uh, people are normally spend the night hours playing, uh, gathering, visiting each other, and this is when the huge explosion happened. Ambulances, sirens filled uh, the city, and uh, the situation was a catastrophic, and especially that four children were killed among the attack. So, uh, a lot of parents are saying that they're scared to uh, leave their houses or their tents today because they're scared that they could lose one of their children on uh, the day of Eid. This is supposed to be Eid, uh, a, a, a worldwide celebration among Muslim countries, and also it's supposed to be ceasefire here in Gaza. But despite everything, Israel continues to breach and violate uh, the ceasefire. All right, we'll leave it there. Thanks so much. Hind Al Khoudary reporting from Gaza. An unusual Mother's Day. Y di otro noticia, Bolivia den agitacion despues di simannan di protesta. Den otro update di e situacion na Bolivia, presidente boliviano Rodrigo Paz ta enfrentando un crisis den e capital di e pais, caminda manifestantenan indigena y trahadornan di entrada abou a blokia La Paz exigiendo su retiro. Tumando oficina apenas seis luna pasá, meimei di crisis economico severo, e presidente Paz ta un situacion awor alarmante y su gobierno ta acusa Evo Morales di a orkestra e agitacion aki. Paz a purba di calma e furia di manifestantenan dor di corta su mesun salario na mitá, mientras cu polis antidisturbio a bringa repetidamente cu manifestantenan durante e ultimo dos simannan. Congreso a kita restriccion djamars, habriendo caminda pa Paz desplega trupanan y usa instrumentonan constitucional pa restaura orden y termina e blokeo. Ayera, presidente Paz a priminti cu cualkier persona cu kier destrui e nacion lo mester atende cu e presidente aki y cu e forsa completo di constitucion, renobando su apelacion pa dialogo. An unusual Mother's Day in Bolivia, marked by protests instead of celebrations. Indigenous women marching through La Paz, banging pots and pans, blaming President Rodrigo Paz for soaring food prices and vowing to remain on the streets until he steps down. Demonstrations were held across the city one day after Congress broadened the president's powers, allowing him to declare a state of siege and deploy troops to end the month long political crisis. The economic impact was especially visible on Mother's Day, with locked stores and empty supermarkets. Mariana Gonzalez tells us she could not celebrate with her mother because she cannot find petrol for her car. She is not the only one. These cars have been parked here for days. The owners are holding their place in line, waiting for the gas station over there to open its doors when and if it receives fuel supplies. Denise Ibuan says she's tired of being held hostage by the protesters. She wants President Rodrigo Paz to take action against the demonstrators because they have been preventing supplies from reaching La Paz. Pero La Paz está ahogada porque somos La Paz is drowning because we are the seat of the government. In other regions, producers don't know what to do with their products and they're selling them even at a loss. But President Paz decided to put his emergency powers aside for now. On Wednesday, he called on Bolivia's trade unions, peasant movements, and indigenous communities to sit down at the negotiating table and discuss solutions to the country's deepening economic and social crisis. But he also warned that the offer would not remain open indefinitely. I have the constitutional instruments to stop the crisis, but time is running out. Bolivia's government is hoping protesters will eventually agree to negotiate. But for many families here, Mother's Day is another reminder of a political crisis with no clear end in sight. Monica Yanakiev, Al Jazeera, La Paz, Bolivia. I den otro notisia, sigur boso lo por a mira esaki tambe den medionan sosial, Sinku habitante pèrdí pa mas ku un siman den e kueba di Laos a wòrdu hañá na bida. Sinku habitante di un pueblo chikitu ku a keda atrapá pa mas ku un siman den un kueba ku awa inundá na Laos a wòrdu hañá na bida pa ekiponan di reskate. E grupo a keda atrapá despues ku awaseru pisá a kousa inundashon repentino ku a blòkia e salida di e kueba. Operashonnan di reskate ta sigui miéntras outoridatnan ta buskando dos habitante adishonal di e pueblo ku ta sigui pèrdí. This was the moment when rescue workers found five Laotian villagers who had been missing. The villagers are trapped inside a flooded cave in central Laos. Rescuers said two other villagers are still missing. In this video, the villagers were seen greeting their families, saying they are okay and in good condition. They told their families not to worry and promised that they will be out soon. The group entered the cave in Xaysomboun province on May 19, but heavy rain caused flash flooding that blocked the exit. Lao and Thai rescue teams have been involved in the operation. Some of them were seen cheering after hearing some of the villagers were found. The main challenge now is how to bring them out safely. สำหรับ 5 ท่านที่ได้ค้นพบนะครับ เรายังไม่สามารถที่จะดำเนินการเคลื่อนย้ายลำเลียงออกมาได้นะครับ เพราะว่าติดในพื้นที่ช่องแคบรวมถึงต้องผ่านพื้นที่ที่จะต้องดำน้ำซึ่งจะต้องใช้วิธีการเฉพาะทางแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางร่วมด้วย เนื่องจากว่าจะต้องมีทั้งเรื่องของการกู้ภัยและสายการแพทย์เข้ามาร่วมด้วยเพื่อความปลอดภัยอย่างสูงสุดนะครับ I laga nos kontinuá ku nos notisia edukativo positivo di awe titulá Dikon e selebro mester di momentonan trankil pa krea ideanan nobo? Wèl, bida moderno ta tene hopi di nos konstantemente okupá ku podcast, Medionan sosial, email i informashonnan sin fin. Miéntras ku esaki por sinti produktivo, neurosientífikonan ta bisa ku e por Eigenlijk redusí e kreatividat i pensamentu original. Investigashon ta mustra ku e selebro tin un sistema ku yama Red di Modo Predeterminá òf na ingles DMN, Default Mode Network. Esun aki ta bira aktivo durante momentunan trankil i sin focus. I e red aki ta yuda hende konektá ideanan, reflehá profundo, solushoná problemanan kreativo, i pensa den maneranan nobo. Sinembargo, e DMN ta wordo suprimí ora atencion ta constantemente bezig pa tareanan of pantayanan of contenido superficial. Dus, expertonan ta advertí cu hopi hende ta dedica demasiado tempo den procesá cosnan superficial, reaccionando riba informacion en bes di desaroyá ideanan original. Stimulashon konstante por laga hende mentalmente kansá, asta si nan ta produktivo henter dia. Figuranan históriko manera entre otro Charles Darwin deliberadamente tabata krea tempu di pensamentu trankil atraves di kaminatanan largo òf periodonan di reflekshon isolá. Ku hopi biaha a kondusí na avansenan grandi. Pa mehorá kreatividat i klaridat mental, ekspertonan ta rekomendá lo siguiente, Uno, hasi kaminatanan, dus kana, sin bo telefon. Un otro punto ta redukshon di multitasking i tabnan di browser innesesario. Mi ta papiando di tabnan mental. Sunan den bo mente tambe, korekto, si. Korekto. Dus baha e parti di multitasking i e tabnan di browser, tanto riba bo computer como esunnan mental. Di tres punto, programando tempo keto i trankil, no strukturá i sin pantaya, por ehèmpel, meditashon. I un otro punto ta, permití e mente pa kana sin stimulashon konstante. E ta bon pa bo ta bored regularmente. Ta bon pa bo ta rato rato laf. Manera tin hende no ta gusta ni un momento ni un minuto laf, pero eigenlijk ta laf, entre comillas, manera mi ta bisa, tin su parti bon tambe. Creando mas espacio pa trankilidad y reflexion no kermen bira menos productivo. E ta nifica duna e celebro tempo pa e para keto, I asina pensa mas kla, mas kreativo i mas profundo. Kambionan chikito, manera kana sin bo telefon òf pasa algun minüt den silensio tur dia, por yuda restourá bo focus, redusí e sobrekarga mental i permití ideanan nobo pa krese. Bueno, masha masha danki pa por acompaña nos un bes mas. Corda cu bo por pasa na Coffee Break pa busca bo coffee. Goros aki mes na Aruba, na final di Caya Grandi. Subway cu shete sucursal uh, rond di Aruba pa bo pidi bo pan, bo flatbread. Y tambe corda pa bo pasa cumpra bo six pack di Michelob Ultra pa asina bo por participa den e campaña di Aruba Trading Company cu lo ser anuncia djabièrnè awo pa bo gana e tremendo tremendo premio of premionan tin diferente premionan pero e premio di mas grandi ta pa bo haña dos ticket pa bai mundial cu tur cos paga y estilo VIP hasta mi a comprende for Aruba Trading Company cu ora bo bai wak e mundial di e campaña aki cu bo gana bo ta den un seccion full apart hopi cerca di e veld. Den un un lugar VIP cu tur cos inclui. Dus imagina bo, bo hotel, bo ticket, bo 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 transporte, tur cos ta bay wordo paga den e campaña aki si bo gane. Dus, purba bo suerte, cumpra bo Michelob Ultra, aprovecha tambe di e bon cerveza aki y disfruta di esaki. Corda cu djasabra awo tambe CMB Noord ta habri. Normalmente nan ta traha solamente di djaluna pa djabierna, pero un bes pa luna riba un djasabra nan ta habri i ta toka nort djasabra awo. New End Insurance ku seguro di outo pa yuda bo tene menos stress si algo pasa ku bo vehíkulo i nan ta honra bo por siento si bo ke hasi e kambio. Cuts and Curve habri for di sinku di mainta te ku dies or di anochi. Un gym ku un estilo nobo, un bista nobo riba bo kurpa. Nan tin tambe paketenan pa tur kartera. Masha masha danki pa sintonisa 90 Grado bo kompas di notisia. Nos stay mayan, diesasor i merdia, ku Desi trae kontrol i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rey Dirks. Te mayan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 21 02 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta, facil mes. Setar. Y awe nos ta kinan na New India hunto cu Kaveri, kende ta Managing Director, ta bay conta nos un tiki mas tocante tur e servicionan cu nan tin pa nos. Kaveri, conta nos. Mi ta kere tur hende conoce nos pa seguro di auto. Nos ta numero un den motor, pero nos tin mas seguro pa bo. Y kico ta haci New India diferente for di tur? E tabata di generacion pa generacion. Bo mayornan a splica bo, ah no, ami tabata sigura na New India, p'esey bo tambe ta bin. Nos ta ofreci road service completamente gratis si bo tin un polisa vigente na New India. Kier men, cerca nos bo mester ta. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM.